Hnub no na, tso nyuj sib nraus na. Tuaj tso nrau tom xa nas no ob zaug na, thawj zaug swb lawm, tab sis tsis yog tus no. Tus no tso tus nrau tus ntas no na, kub ntev na tus no. Mas peb tus no kub luv na, saib seb. Tus no mas nyuj loj nyuj siab zog. Tus no nyuj kub ntev zog tab sis tau taub. Saib seb nrau cas na. No na, tso nrau tus no na. No kub luv xwb, nyuj pob thawj xwb. Tsab loo los na. Rub zoo na, tsam koj rub puab caum. Sawv daws. Sawv daws. Qab kiag nrau na. Tsam twb tsis nrau saib. Ua si, ua si, Thooj Caj. Tseem zaj zaj xwb yom. Thawb tus pem los thiab. Tus nrad yeej nyuj sib txias tus nrad. Rub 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 tom taub no, rub tom taub no. Ua si, tsis muaj tus tsaus li tus no. Thov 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 tus loj, thov tus loj na. Nrau kiag. Ui! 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 Ua si! Ua, koj thiab. Txawj kawg. Tus no mas tsis nrau zog. Tsis kub mas Thooj Caj. Nkaug Thooj Caj. Muab hlua tooj dhia koj dhia koj tsuj hlua thiab. Ua, siv zog tau. Siv zog no li, maj mam yus, yus me zog yus maj mam kawg zog thiab no li. Ua, nws kub khawm rau na. Nws kub khawm rau. Ua nrau rau ne. Ua si. Ntas puab niam, ntas tsis niam ntas. Maj mam maj mam, nws maj mam soj mas nrau. Ua si, zog me, zog me. Nrau yog neb koj tij tsis sab nkawd. Siv zog rau. Nyob siv kub na. Xyum kub kawg. Yog tias tso paj ntawd nws tej zaum ib yam xwb, ntawd nws me thiab. Kuv caw kuv khawm rau. Ua si tus cas. Thaub ntxiv. Koj maj kam thawb los maj. Saib na. Mob kub mob ib ce ntaug. Nom Liab. Ob tug no nrau ntshe tug, mas ntshe tug lej heev. Ntshe nws tsis txawj ua no tab sis leej twg nrug kiag mas ntshe nws tib tug zog xwb. Ua si, xyuas kiag dua. Tsis kub, tsis kub. Txhob cog. Ua, puv kub tawg tag. Tsis kub, Thooj Yaj. Tsis kub, tsis kub. Tsis kub, tsis kub. Nrau kub xwb no. Thaub saib tus tod ua kub heev no. Thaub nplaum os. Ntawd, ntawd, ntawd. Dua dua na. Txhob siv zog ntau. Txhob siv zog ntau. Xa pob tw. Ceev faj tsam nyuj dhia na. Ceev faj nyuj dhia na. Nrau no xoom huam peb tau tau ib hnub no. Ntas zog las. Paub yog tsis nqeeg lauj. Neb peb tias ntaus ntaus no ces awb ntaus nram pob tw thiab. Kuv tuaj sab saud. Thaub npuab, yus me tsum ua koj thiab lawv muab yus ua. Kub luv, kub luv. Ib ncauj ncav niag ncaws kawg, Ua si. Kom muag os. Qhov voj lawv coob coob thaiv peb thaiv tsis tau. Koj nrog pob tw ces nyob qab mus nrog ntag. Nrog pob tw nws thiaj khiav los, kuv nrog pob tw, nrog pob tw yog nws tsis nkaug ntxiv. Nrog pob tw, kuv pov ne lawg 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 xav peb tau ntswg peb nws twb tus txiv. Sim kub, sim kub. Sim kub no li. Ua niag liab nws xav loj loj mas. Ua tsis laib li. Saib ces liab loj tshaj plaws. Saib lam nrau saib si. Yog tij nrau saib si, nrau kom tsis nrau yus muaj siab kub na. Cov paub ntau nyuj nyob ze no. Xa sab pob tw sab pem siav tas os. Nyuj khiav nej tsis pom na. Ui, ui, ui. Cas tsis nrau kub los. Zog tas. Lub puas tab yog nyuj kub dev kub ntse mas. Peb niag tsis nrau, peb niag sawv saib. Kub, kub, kab xi. Nyob twb saum tsheb. Tshawb lawm, tus ntag yuav dhia. Kev lawm. Ub, tawg tag. Hu, yuav luag ntog. Tus ntawd zog tas dhia. Loj tsis loj, loj tiag tiag. 30 lab li tus yuav tuaj lawv muag. Saib raug cas na. Kos kos ntsej muag thiab na. Ntawd kub ntev dhau. Saib tus ntag na, raug cas. Tus no pem kub luv lawm. Koj tias nrau cov sib luag no thiab, nrau tso tau laib no thiab no. Qaum kub ntseg ib teg thiab. Lub no nkaug muaj ceem lub qaum pob ntseg. Thiab nws tsis yog tias laj no nws kuj tes muab thawb thawb, muab lawv thawb dig lawv pov rheej. kos tas. No xwb ne. Nws zoo mam tso dua na. Tus no.